إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Суратул Бакъара, 84-гӀа аят. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале хьалха Мадинатехь Авси, Хазраж бохуш ши тайпа хилла Мадинатехь Ӏаш. Цара даиманна вовшийн тӀемаш беш хилла. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иймане дилли, аьлча ислам дине уьш чу бахкале, даиманна вовшийн тӀемаш хилла церан. Вовшийн бойуш, вовшийн цӀий Ӏенош, бехк болуш, боцуш. И тӀом церан хьабохуш хилла, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байӀат деш, иймане бахкалц. Цу хенахь цигахь Ӏаш жуьгтий хилла. Цхьа Бану КъайнакъаӀ олуш, Бану Надир олуш, уьш цхьаьна хилла, вуьйш Бану Къурайз бохуш авсийций хилла. Хазраж, Авси бохуш ши тайпа хилла Мадинатехь Ӏаш Ӏарбой. И шиъ даиман мостагӀалла леладеш хилла вовшийн. Царна де бекъа а белла ши тайпа жуьгтий цхьаьна тӀетевжина, цхьа тайпа жуьгтий вукхунна тӀетевжина, уьш цхьаьна тӀом беш хилла цара бойуш. Жуьгташа вовшийн бойу, окху Ӏарбоша вовшийн бойу, амма шина декъе бекъабелла бу и шиъ къам. ТӀаккха цара цигахь хӀун деш хилла хьуна аьлча, масала, да, Таврат чохь царна магийна дацара, бехк боцу цӀий Ӏанадо, Таврат чохь цӀий Ӏанадо мегаш дара кхаа хьолехь. Я стаго зина динехь, маре зуда ялийна а волуш, я маре яхана хиллехь. ШолгӀаниг, эцу кепара вуьшта цӀий Ӏанадо мегаш дацара церан динехь, Таврат чохь ма-аллара. Эцу кепара мегаш дацара царна шайн хӀусами чуьра стаг араваккха. Стеган хӀусам ю, и цу чуьра араваккха зуламанца бакъо йолуш дац, хӀунда аьлча хӀора адам, цуьнан сий, цуьнан даьхни, цуьнан хӀусам ларъеш ю динехь. Даиман. Стегегара хӀуъу даьлчи цхьаллиг цхьа таӀзар дац, цу адамегара цуьнан хӀусам хьайоккхуш таӀзар. И цхьа а динехь дац. Я цхьанхьа а дац, нагахь санна цхьа хӀума дац, цхьа йолу пачхьалкхашкахь тахана хуьлу иза, нагахь санна цо и къола дина лачкъийна далахь, тӀаккха хьадоккху цуьнгара. Амма цо и шен хьанал къахьегна, вуьшта цуьнгара кхин цхьа хӀума даларха, цуьнгара цо хьанал цхьаьнах къахьегна йолу хӀума хьайоккхуш яц. Эцу кепара Тавратехь иштта хилла-кх, кхин цхьа хӀума а хилла царна тӀедиллина. КхоалгӀаниг хӀун хилла хьуна аьлча, масала, муьлха Бану Исраил буй, басхо яц, муьлха тайпа хуьлийла. Царна шайн Бану Исраилах цхьаъ схьалаьцна цхьана кхечанхьа ву-кх лай вина лелош. Цуьнах боху мах белла цара и Бану Исраил эца а эцна, и жуьгтий шайн эца а эцна, дӀахеца везаш хилла. Иза царна тӀедиллина хилла. Аьлча царна тӀедиллина кхо хӀума хилла-кх. Бехк боцу цӀий Ӏано йиш ца хилар, хӀусами чуьра стаг араваккха йиш ца хилар, шайн къомах цхьа стаг кхечаьргахь карахь лай вина лелош валахь, иза паргӀатваккха везаш хилар. Цара и ши хӀума Ӏаддитина, кхоалгӀаниг лелийна цара. Цара хӀун деш хилла? Шина декъе бекъа а белла, и жуьгтий ши тайпа цхьаьна агӀор, цхьа тайпа вукху агӀор. Юха Ӏарбой шина тайпица, Хазраджи, Авси бохуш шина тайпица, вовшийн цӀий Ӏенадо цара, ма Ӏенаде баьхна долу Таврат чохь. Шиъ а Тавратах тешаш бу, и шиъ а тайпа, шиъ а агӀо жуьгтий. Эцу кепара юханехь вовшийн хӀусамаш чуьра ара а боху цара, Тавратехь мегаш доцуш долу. Амма юханехь вовшийн карабахана болу шайн нах барий, уьш а Тавратийций вовшийн оьцу цара. А цу хьокъехь Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم. Ша шуьгара дош ма ийцира, барт ма бира, боху Дала, ша шуна тӀе ма диллира, لا تسفكون دماءكم, аша цӀий Ӏенор дац аьлла. ولا تخرجون أنفسكم من دياركم, я шайн хӀусамаш чуьра шайн догӀмаш ара дохур дац аша аьлла. ثم أقررتم, аша и тӀе а лецира, къаро йила аша цу тӀехь. وأنتم تشهدون, шаьш тешалла деш. Аьлча цара шаьш и тӀелаьцна долу хӀума дуй, юханехь доха а деш, и леладо цара. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم, юханехь аша хӀорш шайн догӀмаш дойу аша боху. Шен дегӀ вуьдуш верг кхин цхьаъ ву лоруш боху тафсирехь. И мила ву аьлча, масала, стаг ву, стаг воь. И стаг вийна волу стаг ша вер ду боху. ХӀунда ду боху аьлча, стаго стаг вийна, тӀаккха чӀиран хьо вен вогӀуш ма вай цӀа, цигахь шен бехкамаш кхочуш хилахь. ТӀаккха хьо воь чӀиран. ТӀаккха хьой-хьой вер ду боху иза. Иза и догӀу боху кху чу Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча хьо вуьйр ма вацара цара, ахь церниг ца вийнехьара. ТӀаккха хьой-хьой, со вейша бохуш тӀаьхьа а идина, вейтина боху бахьана хӀоттийна хьо ведда. Цундела таханлерчу дийнахьа вай нахехь а ду, нах хӀусами чуьра арабохуш, тӀаккха нехан хӀусам ягош, и таханлерчу дийнахь вай цӀахь, вай къомехь ду и. Даржехь болчу наха леладеш. Иза хӀокху аятана тӀетевжина мегаш дац, и хьарам ду, эхарт дийнахьа дуьнен чохь ца лахь цара жоп лур долуш хӀума ду и. ХӀора цара мел дагийна долу цӀено, цара мел ягийна йолу хӀусам, хӀоран цара цӀера ваьккхина долу хӀума, иза Дала хӀокху аятан чохьа вайна ма-гайтара, аша ма леладе боху аьлла Дала гойтуш ду иза. ХӀусам хьайоккхуша таӀзир бусалба динехьа дац. Ахь хьо бусалба ву бахьахь, цу стегегара хӀуъу даьллехьа, цуьнгара даьллачу хӀуманна цунна таӀзир догӀур ду, вен везахь и ве, вала везахь чу а вуллур ву, тоха дезахь цунна гӀуда а тухур ду, иштта кхидӀа. Амма хӀусам чуьра и аравоккхуш, хӀусам цуьнан ягош таӀзир бусалба динехь дац. И лелош волчо дуьнен чохь ца лахь, эхарт дийнахь жоп лур ду. Таханлерчу дийнахь вай и цӀахь дерг ду, иза Дала дуьтур долуш хӀума дац. Дуьнен чохь ца эцахь, Дала эхарт дийнахь и хӀума лелош болчаьргара, цу Ӏедалегара, цу нахегара, цу даржехь болчаьргара, массаьргара чӀир оьцур йолуш хӀума ду иза. «وتخرجون فريقا منكم من ديارهم». Юханехьа аша цхьа тоба арайоккху шайн хӀусамаш чуьра, боху Дала. Аьлча, уьш тӀе а тесна, уьш байа а бойу, уьш хьала а оьцу, юха и нах шайн хӀусамаш чуьра арабоху аша, боху Дала. «تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان». Бакъо йоцуш, къаций, харцонций, царна тӀехь тола а тоьлий. Церан бехкам цхьаъ бу боху, уьш гӀийла хиларна, кхин цхьа а церан бехк къа бац, и гӀийла хиларна, цунна тӀехь толам а боккхий, и эша а вой, и хьайн вахьа лай а вой, валлахь чу а вуллий, велахь вен а вой, амма цуьнан хӀусам чуьра и аравоккху ахь боху, цуьнан шен хӀусаман долах воккху боху ахь шен хӀусамах. И мегар ца хилар дуьйцу Дала. «وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم». Амма цхьа хӀума до аша боху, уьш шайна карабаьхча, тӀаккха вовшийн оьцу аша. Аьлча вовшийн ма Ӏена де боху долу цӀий Ӏена до аша. ХӀусамаш чуьра ара ма баха аьлча, ара а боху аша, амма и кхолла хӀума леладо аша. Юханехьа вовшийн йийсар бина болу нах буй? Йийсар бина болу, уьш паргӀат бо аша. «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض», тӀаккха боху Дала. Шу цхьадолу аяташах теша а тешаш вукхарца керстанал до аша, боху Дала. И бохург хӀун ду? ЦӀий ма Ӏена де бахарх, цӀий Ӏена до аша. ХӀусами чуьра ара ма ваккха аьлча, хӀусами чуьра ара а воккху аша. Амма юханехьа эца аьлла долу хӀума и кхолониг до аша. Аьлча хӀара аят къобал до аша, хӀокхо бохург до. Амма цул хьалха долу шина аято бохург ца до аша. Иза кху дуьнен тӀехь массанхьа а ду лелаш. Масала, кху дуьнен тӀехь лелаш дукха бохкабелла болу Ӏеламчу наха олу, церан чӀогӀа лелош ду и аят: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Шу хилийла муьтӀахь АллахӀана а, Цуьнан пайхамаранна а, юханехьа шайна тӀехӀиттина болчу нахана а. Ткъа цхьаболу Ӏеламнах гуттар а хьера болу. Суна сайна хезна ду и баккхий нана, баккхий инзаре шайхаш бу уьш. И хьан паччахь эха сахьтехь охьа а хиъна зина деш валахь, хьуна и гуш валахь, цо хӀуъу леладеш далахь, и хьан бала бац, хьо цуьнан муьтӀахь хила веза. И хӀуъу лелош валахь, хьо цуьнан муьтӀахь хила веза, хӀунда аьлча «وأولي الأمر منكم» аьлла. Иштта дац цуьнан маьӀна. ХӀуъу лелош валахь, паччахьна муьтӀахь хуьлуш вац, хӀуъу лелош валахь, я и паччахь хила йиш йолуш вац. Паччахь цуьнан шен хилара, бусалба паччахь хилар, цуьнан шен бехкамаш бу, масала. Дуьххьалениг иза ша боьрша стаг хила веза, зуда мегаш яц. ШолгӀаниг и ша кхиъна хила веза. КхоалгӀаниг и Ӏилма долуш хила веза. Хьарам-хьанал къаьсташ. ДоьалгӀаниг и ша масал хила деза нахана. Ша хӀун дуьйцу, шега хӀун дуьйцу хууш хила веза. Иштта вацахь, и паччахь хила йиш йолуш вац. Доцца аьлча, тӀаккха эцу паччахьан гонахь болу Ӏеламчу наха хӀун до? Царна томехь долу аяташ дуьйцу, и аят дуй, дера ду. Хьалха бевллачу нахана муьтӀахь хила аьлла аят ду, хьаба и дац. Амма и ша хьалхаваьлла волу стаг муха хила веза хӀунда ца дуьйцу аша? Хьалхаваьлла волу стагана муьтӀахь хила везар дуьйцу, и хьалхаваьлла волу стаг муха хила веза, цуьнан бехкамаш хӀун бу ца дуьйцу. ТӀаккха муьлххачунна а баккъал моьтту ша хьалхаваьлла хилчхьана, шена муьтӀахь хила беза, хӀунда аьлча аят ма дайца хьалхаваьлла волу стагана муьтӀахь хила деза аьлла. Цундела иза дуьххьалера бехк Ӏеламчу нехан бу, уьш бохкабелла хилар бахьана долуш, уьш кхерар бахьана долуш. Хила дезаш дерг муха ду, уьш ша даиманна паччахье юхалаьцна лела, паччахье тӀаьхьа а хӀиттина. Хила дезаш дерг муха ле, билгӀакс ду, муха ле ду. Паччахь хила везаш ву Ӏеламчу нахана тӀаьхьахӀиттина. Паччахьой, Ӏеламнах хила безаш бац паччахьой болчу оьхуш. Паччахьой хила безаш бу Ӏеламнах болчу оьхуш. ХӀунда аьлча Ӏилма иза АллахӀегара хьадеана хӀара вайна Ӏилма ду, Къуръан, хьадис. Цунна иза тӀеуьдуш дац. АллахӀан Ӏилма маьждигашкахь хила дезаш ду, махкаматашкахь хила дезаш ду, хьуьжрашкахь хила дезаш ду. И шена дезарг, нийсо езарг, ша бакъо езарг, харцо хӀун ю хаа лууш верг, ялсамане езарг, жоьжахатех кӀелвала лууш верг цу чу ван везаш ву. И Ӏилма дац доладелла лела дезаш стаг. И Ӏелам стаг вац волавелла лела везаш верг. Цунна тӀе и безаш бу. Амма таханлерчу дийнахь кху дуьнен тӀехь массанхьа а, вай цӀахь а дерг хӀун ду? Ӏеламнах паччахьна тӀаьхьа уьду. Даиман йолчунна сатуьйсуш, цхьаберш кхоьруш тӀаьхьа уьду, вуьйш а цо лун йолу хӀуманна сатуьйсуш тӀаьхьа уьду. Башхо яц иза а, важа а ша верг жоьжахате гӀур волуш ву. ХӀунда аьлча цара Делан дин дохкар бахьана долуша дуьненан цхьа жиммал мах бен, мах шайна баларна. Царна таханлерчу дийнахь, масала, маьршо хир ю, паргӀато хир ю, алапа хир ду, хазниг хохкур ю, диканиг юур ю, тоьллачехь Ӏийр бу, амма иза чекхдер долуш ду. Вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду. Хаамийн массарна а хаьа, цхьа а шеко йоцуш. Цундела Дала боху: «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу шен жайни чохь долчух теша а тешаш, вукхучуьнца керстанал до аша, боху Дала. ХӀунда аьлча, масала, Дала Къуръан чохь ма боху иза: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Ма лоьцийла ийман диллина болчу наха гергарло керстачу нахаца. Мила валахь и лелош верг, иза царах цхьаъ ву, боху Дала. Нагахь керстаца гергарло леладар бохург хӀун ду, цуьнца юкъаметтиг бохург дац иза, керстагица йохкар-эцар лело мега. И хьо волчу хьошалгӀа кхайкха мега, цо хьайга салам делча, цхьаболчу Ӏеламчу наха ма-аллара, цуьнга салам дӀадала мега. Амма имам ШафиӀихьа, цо хьоьга муха салам, хьоьга цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьллахь, «Ва Ӏалайкум ассалам» ала, кхин совнах вала мегар дац боху цо, «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлчи, кхечара ца мега аьлла, доцца аьлча мега аьлларш бу. Доцца аьлча, эцу керстагица и мила ву, йохкар-эцар лело мегаш волу стаг? Керст. Иза бусалба нахаца тӀом боцуша ша керст хиларе бен, кхин шегара бусалбачу нахана цхьа а зе ца долуш верг ву иза. Амма бусалбачу нахана зе деш волу керстагица салам дала я делча хьаэца, я цуьнца цхьа а гергарло лело йиш йолуш дац. Цунна цуьг дохка а ца мега, цуьнга велавелла хьажа а ца мега, цуьнга салам далар дуьйцур дац, цуьнца мостагӀалла ду лело дезаш. Массо а агӀор кепара шен ницкъ ма бо. ХӀунда аьлча Дала боху иза. Цхьаллиг цхьаьна вай лаамех къамел деш дац. Цундела цхьадолу аяташ дуьйцу, важа аяташ ца дуьйцу. Аьлчи паччахьан томехь долу аяташ дуьйцу, цунна хаза лууш дерш, кӀад ца луш. Амма цо и реза хин воцуш дерш ца дуьйцу, хӀунда аьлча кхоьруш берш муьлш бу, хьанах кхоьруш? Делах ца кхоьру, паччахьах кхоьру, хьалха хӀиттина болчу нахах кхоьру. «فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا». Ткъа мила валахь и лелош волу стаг? Цхьадолу аяташах тешаш, вукхунах ца тешаш, бо, и лелош болу нах, и Ӏелам нах бу уьш къаьстина юха. Царна бекхам хир ма бац боху Дала сийсазалле бен дуьнен чохь дуьххьара. Дуьххьале царна хуьлуш йолу сийсазалла хӀун ю аьлча, уьш нахана беза а ца беза, уьш наха лара а ца лору, церан пусар а ца до. Дала юьхьӀаьржа хӀиттабо уьш. Даиман хьалагӀерташ хуьлу уьш гӀундалгӀий санна, амма хедош, хедош хуьлу уьш. Уггар хьалха церан пусар, сий ца до, уьш шаьш лайш хилла, шаьш тӀаьхьахӀиттина болу церан паччахьоша. Уггар хьалха цара ца до, церан карахь а эга ца уьш охьа, дукха хьолахь. ХӀунда аьлча Дала церан и сий шайна безаш, шайна тӀаьхьахӀиттина болу, шайн дог дохуш, шайна хӀума ер яцара те бохуш, сатуьйсуш хилла болу, шайна хьалха бевлла хилла болу нах барий, цаьрга хуьлу дойту и Дала дукха хьолахь. ХӀунда аьлча цара Делан дин доьхкий дуьненан хӀума бахьанехь. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду иза. Уггар хьалха жуьгтийн гӀиллакх ду, дуьненан хӀума бахьанехь Делан аяташ харц деш уьш духкуш хилар. Дуьнен чохь царна сийсазалла хир ю боху Дала. ويوم القيامة, амма эхарт дийнахь, адам гӀатточу дийнахьа, يردون إلى أشد العذاب, кхин чӀогӀачу Ӏазабе бохуьйтур бу ша уьш боху Дала. ХӀунда? Делан аяташ цара ша дерриге а ца дийцина дела. Масала, цара дийцина паччахьна муьтӀахь хила везар, амма цара ца дийцина и паччахь ша муха хила веза. Хьоьгара хӀо меттахь хӀара галдаьлла, хӀара хьан нийса дац. ХӀо меттахь ахь харцо йо, дога ахь зулам дина, хӀара ахь дӀадаккха дезар ду, ца боху цара. Цо мел динарг нийса ду олу, бакъ ду олу, цул совнах, цунна оьшучул совнах бийла а гӀерта уьш. Цунна оьшучехь, ца оьшучехь бийлабала гӀерта уьш. Цундела цу эхарт дийнахь кхин доккхий Ӏазабе дӀабуьгур болуш бу и бохкабелла Ӏеламнах. وما الله بغافل عما تعملون. Ша ва ма вац гӀапал боху Дала аша еш йолу Ӏамалшна. Аьлча шена гуш ма ду, аша мел до къамел, аша мел лелош долу хӀума, аша мел харц дуьйцуш долу аяташ, шу мекарлонаш, шу хӀиллалнаш, шу кӀиллой хилар шена хууш ма ду боху Дала. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. Цигахь бахьана хӀун ду боху? Цара и шайн Ӏилма, цуьнца хӀара дуьнеца эхарт доьхкина боху. И эхарт доьхкина царна эхарт дац. ХӀунда аьлча уьш ца теша цу эхартах. Уьш тешаш берш хӀун ду? Хьан гуш долу ахча, хьан гуш долу дика хӀума, хьан гуш долу хазал, куцал, дарж, и ду царна гуш. Амма Дала хир ду бохуш долу эхарт дийнахь долу хӀума уьш гуш бац, и доьхкина цара. Аьлча и муха хуьлу, хӀара сан эхарт хӀора адамийн ма яйта цӀарахь яла Дала кхоьллина ялсамани. ХӀора адаман цӀарах ялсамани ю. Цара хӀун дина? И шайна эхарт дийнахь Дала шаьш ийман диллина хилча, ша бохург дина дича, шайна лун йолу ялсамани хьа а эцна, дӀа а елла, хӀара дуьне хьало суна аьлла, и хьаэцна цара. Цундела боху Дала: «أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة». Уьш бу, уьш боху Дала, эццарш дуьненца эхарт, эхарт доьхкина цара дуьненах. «فلا يخفف عنهم العذاب», цундела эхарт дийнахь царна тӀера и Ӏазаб ша дай дийр дац боху Дала, дай дийр дац боху Дала. «ولا هم ينصرون», я цхьа а хир ма вац царна эхарт дийнахь, царна гӀо дан уьш кӀелхьарбаха. Эхарт дийнахь царна Ӏазаб лур долуш ду, цара цхьадолу аяташ бохург деш, вукхо бохург ца дарна. Нагахь санна хьан шеко хилахь муьлхха цхьана хьарпан тӀехь Къуръанан, я инкарло яхь ахь цунна, я ма-дарра ахь ца дийцахь иза, цхьа хӀума лачкъадахь ахь, Дала хьуна цунна Ӏазаб лур долуш ду. Ахь къайладаккхахь, я ахь харц дийцахь, хьуна диснарг нийса цхьа хӀума бен дац, ма-дарра шадерриге дӀадийца. Лен валахь, вуьйр валахь, вуьсур валахь. ВаллахӀи, бакъ ма ду цхьа хӀума, цхьа шеко йоцуш. Хьуна Дала эцу хьан ненан кийрахь, хьо кхуллучу хенахь, хьуна яздина йолу хан, хӀара шадолу дуьне тӀаьхьа а даьлла, хьо вен гӀертар, хьо вуьйр ма вац цара, хьан и хан чекхъяллалц. И хаа ма деза. И тӀекхаьччул тӀаьхьа хӀара шадолу дуьне хьо кӀелхьарваккха, хьуна дика дан дӀахӀоьттича а хьо цара кӀелхьарваккхур ма вац. ХӀунда аьлча хьан хан тӀекхаьчча. Цигахь дерг хӀун ду? Делан йоза ду. И Делан йоза хӀара ворхӀ стигал, латта кхоллале хьалха, 500 шо хьалха я 5000 шо хьалха, валлаху аӀлам, яздина чекхдаьлла дӀадирзина ду, хьенех ву, минех, хӀоккхул вехар ву, эццахь лийр ву аьлла. И хуьйцур дац. Цхьаммо а и хуьйцур дац, цхьаммо а тӀе а тухур дац, тӀера дӀа а доккхур дац. Иза хьан йозанца лелар ву, хьуна лаахь а, ца лаахь а. ХӀунда аьлча лаам Делан бу цигахь, хьан а бац, я цхьанне а бац. Цундела валарх а, верах а кхоьруш оьшуш вац. Муха кхера везарг хӀун ду? Ша иштта ца валарна, я ша иштта ца верна. Аьлчи, вай юха-юха олу иза, Делан дош бахьанехь, хьо леш валахь, я хьо вуьйш валахь, цул деза хӀума да дац. Делан дош бахьанехь хьо цхьамма вехь, цул деза хьо санна юьхь кӀайя, мила вогӀур вара те аьлла, оццул чӀогӀа юьхь кӀайя, айа велла, хьан вогӀур ву хьо, со ву шуна, со ца гучунна ши бӀаьрг балийла бохуш санна. ХӀунда аьлча, амма иштта ца хилла гамоле, охьа а таьӀна, ناكسون رؤوسهم, шайн кортеш охьа а таьӀна, цхьанне ма гахьара со бохуш. Иштта бохур бу уьш. Амма уьш нахала бевр бу, вуьйш бевр бу нахала. Уьш кӀиллой бу аьлла нахала бевр бу, вуьйш Делан дош бахьанехь байинера аьлла бохур бу. إن الذين كفروا بآياتنا أو بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون الناس بالقسط فبشرهم بعذاب أليم. Баккъалла а керстанал динарш шен аяташца, юханехьа пайхамарш бойуш, бакъо йоцуш, юханехьа нахе дика де олуш болу, вониг ма де олуш болу Ӏелам нах бойуш болу нахана, царна кхаъ баккха Ӏазаб хир ду аьлла боху лазавеш. Цу аято хӀун гойту? Цу аято гойту, хьо бакъдерг дуьйцуш валахь, хьо Делан аяташ дуьйцуш валахь, хьан мостагӀой хир бу. И мостагӀой даржехь хир бу, аьтту болуш хир бу, даьхни долуш хир бу. Уьш хьуна дуьхьал бевлла бу, и цхьаъ ду. Пайхамаршна а хилла уьш дуьхьал бевлла. Уьш байина, 100 сов пайхамар вийна. Оцу кепара Ӏелам нах байина. Уьш бойур бу. Эхарт тӀе кхаччалц бохург санна, и хир долуш ду. Пайхамаршна тӀе куьйгаш кхийдина вайна хаьа, вайчунна а кхийдина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна дӀовш кхаллийна, шайна и вуй хуушехь. ТӀаккха Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вен гӀиртина болу, хьо мила ву, хьо вен ца гӀерта? Я хьо вен хӀунда ца ло? Цундела бакъдерг дӀа а аьлла, бакъдерг дӀа а олуш ша ца вена кхера веза, вена кхера ца веза. Ца вена кхера веза ша. ХӀунда аьлча хьан Далла дуьхьала хьо, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуш, хьо мел дукха ваьлча, хьо лийр волуш ву, хьо вала везаш ву. ХӀунда аьлча Дала боху: «خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Ша кхоьллина валар, мавта, والحياة, дахар. И шиъ а хӀума Дала кхоьллина ду кху дуьнен чохь. И шиъ а хӀума Дала кхоьллина ду. Цаьршиннан шайн цхьаъ юьхьиг ю, йист ю. И бохург ду, хӀокху дуьнен чохь Дала и валар кхоьллина ду, валар ша эхарт дийнахь чекхдер, дала а делла чекхдер долуш ду, кхин цхьа а лийр воцуш. Дахар хӀокху дуьненан дахар ду чекхдер долуш, шен юьхьиг, йист йолуш. Эхартахь юха дахар хир ду, амма и дахар цкъа а чекхдер долуш дац. Миччанхьа и далахь, ялсаманехь и чекхдер дац, жоьжахатехь и чекхдер дац. Амма дуьнен чохь Дала ша кхоьллина ду боху валар а, дахар а. И шиъ хьоьца даиман лелаш ду. ХӀинца хьо дийна ву, хьо велла вац. Амма хьо лийр ву, тӀаккха хьо дийна хир вац. Аьлча хьан дехха са цхьаьна хир дац. Цундела хьуна хаа деза, Дала валар кхоьллиний, дахар кхоьллиний, и шиъ а хьоьх хьекхалур дуй, Дала хьо зер бахьана боху. «ليبلوكم», ша хьо зерхьама, «أيكم أحسن عملا», шух уггар дика Ӏамал еш верг мила ву хьажа. Цундела Делан дош даиманна дуьйцуш, дӀаолуш хила везаш ву ша верриге. «ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل». Ша Мусага дош ма дира боху Дала жайна. Таврат ду иза, Ӏалайхиссалам. Ша юханехь и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа «وقفينا من بعده بالرسل», цул тӀаьхьа ша кхин пайхамарш бахкийтира боху Дала. Дауд, Сулайман, Ӏийса, Ӏалайхимуссалату вассалам. Кхин Самвил аьлла ду Ибн Касир тафсирехь, валлаху аӀлам. Кхин пайхамарш ма бахкийтира боху Дала ша. Уьш ша и Таврат дӀалелда, цу тӀехь къахьега, и довзийта, тӀехь хьадогӀуш долу къаьмнашна, эцу шайн къоман бахкийтира боху Дала. «وآتينا عيسى ابن مريم البينات». Иштта ша Ӏийсана яийтира белгалонаш боху Дала. Ӏийсана яхкийтина йолу белгалонашах белгало хӀун ю хьуна аьлча, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, елла хӀума денъеш хилла. «وأحيي الموتى بإذن الله», боху Ӏийсас. Ша елла хӀума ден ма йо. Эцу кепара Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, сурату Али Ӏимран чохь ма-аллара, поппарх хьоза а дойтуш, хӀуп олий, хьоза тӀема долий дӀадоьдуш хилла. Я хьалха цу хенахь цхьа къорзалг олуш лазар хилла. Инзаре чӀогӀа ирча лазар ду иза. Цо тӀе куьг хьокхий, и лазар дӀа а долий, дӀавоьдуш хилла. Я бӀаьрса диъна волу стаг, цунна иштта дуьхьа тӀе куьг хьокхий, цуьнан бӀаьрса схьадогӀуш хилла. Эцу кепара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, ша жима волчу хенахь берашций ловш хилла, кхидолу бер санна, иштта хьалакхиа ву иза, ловш хенахь цо шеца долу берашка олуш хилла боху, шу дийнина цӀахь дӀайиллина и меттахь иштта и йогӀун олий. ДӀабоьлхуча цу аьчча царна карош хилла иза. Иза Дала, بإذن الله боху Ӏийсас ша, Делан пурбанца дара ша иштта дерриге. Иштта Дала иштта белгалонаш елира боху ша. Эцу кепара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу ваьлчхьана дуьйна хабар дуьйцуш хилла ву. «ويكلم الناس في المهد وكهلا». ТӀаккха «شيئا فريا», ма тамашийна хӀума ду ахь диънарг аьлла. Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса карахь волуш хьаеанчу хенахь, «جئت شيئا فريا» аьлла, ма тамашийна хӀума ду ахь диънарг аьлла, марехь йоцуш. ЖӀарий динехь болчара Юсуф бохуш волу стегегахь марехь хилла бохуш цӀе ю кхуллуш, иза бакъ дац, и марехь хилла яц. Цхьа шеко йоцуш. Амма Дала шен ницкъ хиларх терра, цуьнан кийрахь Ӏийса кхоьллина, Ӏалайхиссалам. Юха хӀара хӀун ю, хӀара ма тамашийна хӀума ду хьоьгара даьлларг, марехь йоцуш доьзалхо муха хуьлу аьлча, «فأشارت إليه مريم», Марьям, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе пӀелг хьажийра, Ӏийса карахь ву цуьнан. «قال إني عبد الله». ТӀаккха эцу тӀелхигаш юкъахь ву Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Цо цаьрга деш къамел ду. Со Делан лай ву. «آتاني الكتاب», Дала соьга жайна а делла, Инжил ду цо дуьйцург. «وجعلني نبيا», со пайхамар вина цо боху. «وجعلني مباركا أين ما كنت». Со миччанахь валахь беркате вина цо боху. И бохург ду, цо цомгуш верг тово, тӀера куьг хьокхий. БӀаьрса доцчун бӀаьрса до. Беркат ма дайца иза. Гуттара а цуьнгахь долу беркат, и ша пайхамар хилар ду хьуна юкъахь. Гуттарениг. «وجعلني نبيا أين ما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة». Иштта шена весет дина аьлча, шена тӀедиллина ду ламаз а, закат а. Аьлла цо царна дӀадийцина. «كيف نكلم من كان في المهد صبيا». Цецбуьйлуш хилла, аган чохь я карахь долу берица оха муха дийр ду къамел. Цара-м и тӀе ца лаьцна, вайна ма хаьара, уьш и вен гӀоьртина, Дала стигала хьалаваьккхина ву, шен хан ма кхаччина, охьа а вуссур волуш, цхьа шеко йоцуш. Доцца аьлча, ша иштта белгалонаш елира Ӏийсан боху Дала, Ӏалайхиссалам. «وأيدناه بروح القدس», ша иштта айира иза цӀеначу сица боху Дала. ЦӀеначу сица бохург иза рухь кхузахь дуьйцуш дерг Жабраил ду боху Ӏеламчу наха, والله أعلم, Ӏалайхиссалам. Жабраилах тешара, ша маликех тешара шина декъе декъалуш ду, дуьххьара маликаш ду аьлла теша веза, иза ийманан рукнашах цхьа рукн ю. Маликаш ду аьлла теша веза дуьххьара. Нагахь са маликаш Дала муьрах кхоьллина ду, маликаш ду аьлла теша веза. Нагахь санна маликаш ду аьлла ца тешаш верг, я шекон чохь верг, иза керста ву. ШолгӀа дакъа маликашах тешар, иза Дала цӀерашех долу маликаш дуй, царах теша веза, масала. Дуьххьара хьо маликаш ду аьлла теша, шозлагӀа дакъа маликаш дукха ма дайца, инзаре дукха ду, АллахӀана бен церан дозу ца хууш. ШолгӀа тешара иза Жабраил малик, Микаил малик, Малакул Маут, Мункир Накир, ХӀарут, Марут, иштта и маликаш, Исрафил, Ридван, Хазин. И маликаш ду аьлла, Дала шен я хьадисехь, я Къуръанехь, хӀара малики, хӀара цӀераш ю аьлла, иштта цӀераш йиъний вай, иштта маликаш ду аьлла теша дезаш ду. Тешар совнаха уьш деза дезаш ду. Масала, жуьгташа, вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъалахь, Жабраил малик тхуна ца деза, и тхан мостагӀа ду боху. ХӀунда аьлча иза Мухьаммадана тӀедиъна. Цара доцца хаддо. Цара шайн луъучуьнца гергарло лоцу, шайн луъучуьнца дӀа а хаддо. И Дела валахь, пайхамар валахь, малик далахь, царна бехьа дац. Шайн лаамца лелаш нах бу уьш. Цундела цара боху, Джабраил малик тхан мостагӀа ду, тхуна и ма дийца, хӀунда аьлча иза эцунна тӀе дахана, хӀокху цхьа кхечунна тӀе ца доьдуш. Делан омарца кхечунна тӀе а гӀур дарий, Дала гӀо аьллехьара. Амма Дала шен дина долу омар кхочуш ма динийта цо. Масала, Дала кхечунна тӀе гӀо аьлла долчу Мухьаммадан тӀе гӀур ма дацара иза, алейхиссалату вассалам. Цундела цо динарг Дала шега аьлларг ду, амма и хьекъална тӀаьхьа ца кхуьуш. Масала, цуьнца цара мостагӀалла цуьнца муха лаьцна, Дала Джабраил малике, алейхиссалам, хьо оцунна тӀе гӀо аьлла, хӀан, со Мухьаммадан тӀе доьду аьлла, кхечунна тӀе дахана санна, дуьйцу цара. Амма иза Дала шега тӀе гӀо аьллачунна тӀе дахана, икъраъ цо аьлла, вайна ма хаьара, алейхиссалам. «بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون». Амма аша шайн хӀава юй, иза чӀогӀа ирча хӀума ю. «أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا». Дала боху, хьуна гиний, ай Мухьаммад, шен лаамах делий лаьцна? Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀалелаш волу стаг. Лаамах дела лацар муха ду? Сино хьала ийзо, лаьтто охьа ийзо аьлла. И сино дукхахьолахьа, «إن النفس لأمارة بالسوء», са даим хьо вон хӀумаш хьоьхуш ду хьуна. И де ахь хӀумма дац хьуна боху. Эхарт дийнахь хир долуш ду и са, деха, мостагӀалла лелош. Доцца аьлча, и лаам, Дала вайн чу бехкина лаамаш бу. Вайн ма хаьара. И лаамаша, цуьнан ши харш хуьлу. И лаам хӀокхушхула чекхбаккха йиш йолуш, хӀокхухула баккха йиш йоцуш. Масала, Дала чудиллина ду хӀума езар, зуда ялаяр. Амма хӀокху аьтту агӀор хьаналчу кепара ялаяр хьуна и хьанал ду? Ахь Делан дуьхьа и дахь мелий болуш. Амма хӀокху метта нахаца лела вахар, иза хьарам ду. Хьуна къа а хир долуш, эхарт дийнахь Ӏазап а хир долуш. Цундела лаам хьуна эцу кепара муьлхха хӀума, я дуьненахь Ӏеха а велла, цо шен Ӏилма духку, цуьнниг лаам бу. Я муьлхха цхьа баьлла тӀом болуш букъ тоьхна дӀавоьду, цо бинарг лаам бу, шен кӀелхьарвала гӀоьртий, шена цигахь хилча цхьа зе хир долуш санна, Дала яз ца дина долу зе хир долуш санна. ХӀунда аьлча и мел боккхачу тӀамехь валахь а, Дала яздина доцург зе хир дац цунна, амма и мел чӀогӀа маьрша метте ваханахь, цунна бохуш болу хӀоъ буй, и цунна тӀаьхьа а богӀур бу, и миччанахь валахь а, цхьа шеко а йоцуш. Амма цунна язбина бацахь а, и мел боккхачу тӀамехь валахь а, цунна и богӀур бац. Цундела шен лаамах Дела а вина лелаш бу боху и жуьгти. Лаам бу церан. Царна цхьа и лаам хӀумма охьатаӀо ца гӀоьрту уьш. Царна лаьий цхьа хӀума, эс тӀехь чекхбевр бу-кх уьш. И хьарам ду, хьанал ду, и Дала магийна ду, дац, я шайн Таврат чохь хӀун дара, цу хенахь ца хьаьжна уьш, хӀинца муха ленна ца хьуьйсуш. «وقالوا قلوبنا غلف». Цара элира боху, тхан дегнаш къовладелла ду-кх. ХӀинца церан бахьана кхин хӀун ду аьлча, шаьш ийман хӀунда ца дуьллу аша аьлча, дог чӀагӀделла ду, аса муха дуьллу ийман олу цара. Ша дог хӀун ю аьлча, къалбун бохург, иза хьийзаш йолу хӀума бохург ду. Къалбун, Ӏарбоша дагах къалбун олу, амма ша и бохург хьийзаш йолу хӀума бохург ду иза. Хьийзаш ю бохург хӀунда ду аьлча, элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош верг, хӀай хьийзаш йолу хӀума хьийзош верг, масала, сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. И бохург хӀун ду? Тахана хьан дог ийманехь хиларх, кхана хьан дог керчина керсталлехь хила там бу, я мунапикъаллехь хила там бу. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Цундела и дегнаш а эцу кепара кӀай хуьлу, Ӏаьржий хуьлу. Бакъдерг аьлча, суна мел сахьихь ду ца хаьа иза, делахь а масаллин дика хӀума ду иза, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша ШуӀайбас и дӀахоьцучу хенахь Мадьянехь, цо устагӀий даржош ма хилийта, 10 шарахь устагӀий даржийна цо цуьнан. Цунна массо а пайхамаро даржийна устагӀий, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, уьш даржадар бахьана хӀун дара аьлча, ша болу мел бохуш болу пайхамарша, уьш бохуш бу Ӏуналла дан, нисдан шайн къаьмнаш. Амма шаьш и нисдан дӀахӀиттале, уьш ша жа тӀехь Ӏема. ХӀунда аьлча жа Ӏуьйранна арадоккху, суьйранна чудоккху, тӀаккха малх болчу хенахь ӀиндагӀ кӀел доккху хи мала дуьгу, лорг, церан Ӏехаре хьаоьцу, цигахь, доцца аьлча, суна а девза цхьа жиммал цуьнах хӀума, и онда болх бу. УстагӀий лелийна волу стагехь доккха Ӏилма хуьлу. Аьлча нахаца лела хууш хуьлу устагӀий лелийна волу стаг. Цундела шеца Ӏилма долуш, шеца хьикмат долуш хилла пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, и устагӀий леладар хьокъехь. Аьлча жаӀуй. Цундела цо аьлла цуьнга, вало устагӀ бе, цуьнан уггар боьха ши хӀума хьаяа. Цо мотт, дог хьадеана боху. Юха вало кхин цхьаъ бе, хӀинца уггар цӀена ши хӀума хьаяа. Цо юха мотт, дог хьадеана. Юха иза аьлча, шиъ ма де ахьа аьлча, Мусас аьлла боху, Ӏалайхиссалам, ахьа цӀандечу уггар цӀена ши хӀума, ахьа боьхачу уггар боьха ши хӀума ю шиъ. Цундела ша дог муха ду хьуна аьлча, хьан коьртана цхьа гӀо хӀума дагадогӀу, дог нагахь санна хьан боьха дуй, керстаналли чохь долуш, мунапикъалли чохь долуш, Ӏасаллехь дуй хьайн, даго олу меженашка, де ахь олу. Даго иза тӀелоцу, де олу меженашка, меженаш и хӀума до. Мотт балахь матто, куьг далахь куьйго, ког балахь кого, бӀаьрг балахь бӀаьрго. Амма хьан коьрта чу хӀуъу да йиш ю эцу кепара, мел галдаьлларг, мел боьханиг, мел ирчаниг, мел хьарам и хиларх. Цо шен коьрте хьадеанарг и даге цо дӀалуш ду. Дог ийман диллина дуй? Даго, хӀан-хӀа, и мегар дац, ас и дийр дац. Аьлча дегӀе олу цо, ахь и дийр дац, хьуна и мегар дац, ахь и дахь хир ду Ӏазаб, Делах кхера, ма, олу цо. ТӀаккха дехна соца. Цундела цигахь иштта хӀума ду: коьрта чу до, даг чу до, дегӀо до. Я коьрта чу до, даг чу до, дегӀо ца до. Цундела и даг чу догӀуш ду коьрта чу диъна долу хӀума. Даго и къобал до, я къобал ца до. Эцу кепара коьрта чу до цхьа дика хӀума дан, ийман хьала а долий. Хьажалахь. Ийман хьала а долий стеган, коьрта чу цхьа дика хӀума до, масала, хала а долуш. Хуьлийла гӀазот, хуьлийла, масала, тахӀажжуд ламаз, фарз ца дуьйцу вай. Даг чу догӀу, даго олу, цигахь лийр ву догахь, лазор ву, я дӀавижахь, хӀинца наб йогӀу олу. Наб е, Ӏуьйра ламазна хьалагӀаьтташ тоьар ду хьуна. ХӀунда даг чохь ийман гӀийла ду. ТӀаккха юха ахь доьллина сахьт далахь, сахьт чӀир-чӀоле дӀа а дой, хьо дӀакерча. ХӀунда аьлча даго хьала ца гӀаттийна, цу чохь кхоччуш ийман дац хьан, хьо хьала а гӀаттийна, хьайна езаш йолу наб, лам охьа а таӀийна, хьо ламазан ваха. Хьайн тахӀажжудан. Цундела и дог шен, хьуна дика, хьан ийман хьала а даьлла, хьуна дика хӀума дан дагадеъчи, и даго хьан къобал ца дини, хьо ийша. Цундела шен дегнаш цӀандо деза. Дегнаш кхин муха ду боху, ахь хӀора къа мацаза латто Ӏаьржа тӀадам кхеташ, ахь хӀора дика мел до кӀай тӀадам кхеташ. Цу кепара я и дог Ӏаржло, я и дог кӀайло. Ӏаржлахь и декъала хуьлу, Ӏаржлахь иза дакъаза волу, кӀайлахь иза декъала хуьлу. والله أعلم. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Церан дегнаш дац уьш, боху Дала, къовладелларш. Муххале ша царна аьлла неӀалт ду, боху Дала. НеӀалт дахана царах. Царах хӀунда дахана неӀалт? Царна дуккха аяташ Дала гайтира. Вай ма-аллара, дуьххьара хӀордал дехьа уьш бовлле, ФирӀавн эшош, дуьххьара цӀоза даийтина. Юха массо а хих цӀий хилла, вайна хезна ду и дийцарш. Юха мизи деана, пхьидарчий еана и ФирӀавн кхетуьйтуш. Иза Мусас, Ӏалайхиссалам, Деле аьллачу хенахь уьш хьа а йогӀу, Мусас дӀаяхийта аьлча, уьш дӀа а йогӀуьйту Дала. ТӀаккха иза Муса пайхамар хилар гуш ма дай цигахь эцу къоман. Амма и къам цунна дуьхьал даьллера, и ФирӀавналла чӀогӀа боху санна. ФирӀавн-м ша ийман ца дуьллуш дуьхьал ваьлла вара, хӀорш шаьш ийман диллина бохуш цунна Ӏеса лелара. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Цара хӀун олуш хилла хьуна аьлча цу жуьгташа, шайн важа Ӏарбой а уьш ша цӀуйна Ӏибадат деш ма хилийца, Маккахь берш а, Мединатехь берш а, массанхьа шайн дов ма даьллина олуш хилла цара, вовр волуш пайхамар ву, хӀунда аьлча Таврат чохь яздина ма ду. يأتي من بعدي اسمه أحمد аьлла. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀераш ю: Мухьаммад, Махьмуд, Расул, Мустафа, Ахьмад. Иштта цӀераш ю цуьнан. Царах цхьа цӀе ю: يأتي من بعدي اسمه أحمد аьлла. ВогӀур ву пайхамар суна тӀехь, аьлла Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Шен цӀе Ахьмад йолуш. ТӀаккха цара олуш хилла цу бану Исраило, шайн мушрикашций дов ма даьллина, вогӀур волуш пайхамар ву, и хьан ма виъна тхо, оха цунах ийман диллина, тхо цунна тӀаьхьа гӀеттина, оха шу дойур ду олуш хилла цара. ТӀаккха Дала боху: ва ма виъна, يستفتحون على الذين كفروا, мушрик нах бу иза кху. Цаьрга олура боху, шайн жайнехь чохь дерг ду, оха тхан жайни чохь яздина ду тхан Товратехь. ВогӀур волуш ву. Хьан ма виъна, оха шу цунна тӀаьхьа а хӀиттина, шу хӀаллакдийр ду олуш хилла цара. ТӀаккха боху Дала: فلما جاءهم ما عرفوا, шайна и жайни чохь девзаш дерг диъна даьлча а, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайна виъна ваьлча, كفروا به, керстанал дира цара. ХӀунда дира цара керстанал? Цара мостагӀалла лаьцна. Ӏарбо хӀунда ду иза? Ӏарбо шайн даиман шайн къомах ван марза а белла. Ӏарбо хӀунда ду? Ӏарбо хила ца веза, бану Исраил хила веза аьлла, дуьхьал бевлла уьш. Цигахь лаьцна цара и мостагӀалла а Жабраилца, Ӏалайхиссалам, Ӏарбочунна тӀе хӀунда дахана иза, бану Исраилна тӀе хӀунда ца диъна иза? Аьлча хӀокху ханна луучу кепара хила дезаш санна и ша дерриге. Иштта, فلعنة الله على الكافرين, юха а неӀалт ду цу керстанахана боху Дала, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ву аьлла тӀе ца лаьцна болу. Кхечанхьа боху Дала: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق. Иштта шайн жайна диъча, шайн карахь дерг бакъ ду бохуш долу Къуръан. لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Эцу кепара юха шайна и жайна диъча, шайгахь долуш долу жайна бакъ деш, шаьш бохуш, хир ду бохуш дерг бакъ деш волу пайхамар виъча, шаьш ву бохуш волу, шаьш хьоьжуш хилла волу. Цара цунах керстанал дира, и шайн къомах ца хиларра, и мостагӀалла лаьцна, и бен кхин цхьа а бахьана доцуш. بئسما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Эна ду цара и динарг, боху Дала. ХӀунда аьлча уьш мел дукха баьхчий лийр болуш бу уьш. Бала ма-беллина шаьш дина долу керстанал шайх хьарча а хьаьрчина, жоьжахате гӀур болуш бу уьш. Шадерг и цара и дина долу керстанал кхин цхьа а бахьана ма дац, ца безамца бен. Ӏарбо ву аьлла ца безар хилар бен кхин цхьа а бахьана дацара. Амма Дала боху, ша шен пайхамаралла шена луучуьнга ма доуьйту. Ӏарбо валахь, кхин валахь, шена луучуьнга ло ша шен пайхамаралла, боху Дала. Шена луучунна, шуна луучунна ца ло, шу муьтӀахь хила дезаш ду, боху Дала. فباءوا بغضب على غضب, шен оьгӀазлонна тӀе кхин оьгӀазло хилира царна. وللكافرين عذاب مهين, сийсаз беш Ӏазаб хир ма ду цу керстанахана юха, боху Дала. Цундела вай кхунах муха кхета хьуна аьлча, цӀа далахьа, Дала и жуьгти бийцар хьокъехь цӀа далахьа, ийман дуьззина дилла дезаш ду. Масала, ас ийман дилла, кхо ламаз дан, шиъ дан ца дуьллу. Хьан цхьа а ийман, кхоъ а ца дичи хӀумма дац хьуна, хӀунда аьлча иза кхааннах хьуна бала пайда бац. Я сан массо а Къуръанах теша, амма цхьана аятах ца теша, пайда бац хьуна ахь дуьллуш долу ийманах. Ша дерриге дацахь. Дала дуьззиниг бен тӀелоцуш дац. Ийман иза адамо шена луучу кепара дуьллуш дац, ийман иза Дала бохучу кепара дуьллуш ду. Ийман иза Дала бохучу кепара дилличи бен къобал дац. Цундела бакъдерг хууш, дӀаолуш, и леладеш хила безаш бу. Амма цхьадолу аяташ дуьйцуш, вуьйш ца дуьйцуш, маьӀнаш лечкъош, къайладохуш болу нах, уьш бусалба бац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.